Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January ni 30 nikhat ningani Baibal kan rel dingmi hna cu Hebru a ngan pahra a hme 32 in 39. Hlan deuh thil umtuning kha ruat hmanh u. Ceunak nan hmuhka te kha va si kaw, kha caan ah khan harnak tampi nan ing. Asinain harnak nih khan aan tei hna lo. A cheu cu an in hnihsawh hna i zapi hmuh awkah an in hrem hna. Sihmanhsehlaw khalio ah khan a cheu nih an in dirkamh peng ve hna. Thongtlami kha an thongthlak nan in pi hna i nan thil an in chuh hna tikah lunglawm tein nan pek hna. Hi thil hna nakin a ṭha deuhmi thil le a hmun kho deuhmi thil nan ngeih kha nan hngalh. Cucaah nan ralṭhatnak kha thlau sual hlah u. Nan ralṭhatnak nih cun laksawng nganpi aan phurh hna lai. Pathian duhnak nan tuah khawh nakhnga le bia aan kamhmi hna nan co khawh nakhnga lungsau thinfual in um u. Zeicahtiah Cathiang nih tlawmpalte lawnglawng hnuah a ra dingmi cu a ra lai, a rau lai lo. Ka miding mi hna nih cun an zumh lai i an nung lai. Sihmanhsehlaw ahohmanh a letmi cu an cungah ka lung aa lawm lai lo, tiah a ti bang khan a si lai. Kannih cu a let i a tlaumi kha kan si lo, zumhnak a ngei i khamhnak a hmumi tu kha kan si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan pali a hme 26 in 34 tiang. A biatlangpi, a ṭhangmi thlaici bianabia. Jesuh nih Pathian Pennak cu hi bantuk hi a si. Mipa pakhat nih thlaici kha a lo ah a tuh. Zan ah a it, zing ah a tho i rian a ṭuan i cu chung vialte ah khan thlaici cu a rak keuh i a rak ṭhang. Sihmanhsehlaw zeitindah cuticun a si ti kha cu a hngal lo. Vawlei nih khan thlaikeu cu a ṭhanter hna i thei a tlaiter hna. A hmasa bik ah a hnah zimno tete kha an hung chuak. Cun an hung vui i an hung za. Cun an hung hmin tikah ṭuan caan a cut cang caah a ṭuantu pa nih a facang hlehnak fa ah in a hleh hna, tiah a ti. Anṭamci bianabia. Pathian Pennak cu zei he dah aa lawh kan ti lai? A sullam langhternak dingah zei tahchunhnak dah kan hman lai? Vawleicung thlaici lak i a hme bikmi anṭamci bantuk a si. Mi nih an lak i vawlei ah an tuh. Cun tlawmpal hnuah a hung ṭhang i thlaihring kung lak i a ngan bik ah a cang. A nge kha a ngan pipi an si caah a vate kha an ra i a thladem ah bu kha an ser, tiah a ti. Hi bantuk bianabia tampi kha hmangin Jesuh nih an hngalh khawh thawkin Pathian bia kha a chimh hna. Annih cu tahchunhnak hmang loin a chim hna lo. Sihmanhsehlaw a zultu he lawng an um tikah cun zeizong vialte kha an sullam fiang tein a chimh hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Dawtu Bawi thangṭhat dah ti lo cun hi lei ah thangṭhat ding kan ngei lo. Thangṭhat tlak le conglawmh tlak Bawi cu Messiah kan Pathian lawng a si. Fapa ngei chunte hmanh ui loin pe siangtu Bawi lakah cungnung cem hor in cawi sang u si. Sak loin chuan tlak cu thihnak zong nih a tei lo van Bawi fahniang Jesuh. Mi sual hna i kan hawi ṭha si dawtlak lo dawtu kan Bawi Jesuh dam lo hna i kan damnak si bawi ngaihchiami caah hnemtu Bawipa Hodi ṭha aw misai holy dak ṭha Andi andi masuhai Zion Bawi Jesuh. Hringtu. le pu hna ni bang in e chun hnu nan si cang. Thangṭhatnak caan sau nan ngei ti lo. Taksa le thlarau diriam in e dawtu Bawi cu thangṭhat ve ko mu. Thangṭhat hi nun khuasaunak a si. Vanlai mupi bangin e thazaang thar la u. Tumkung bang uai loin e hninghno zungzal u law. Mi sual hna i kan hawi ṭha a si. Dawt tlak lo dawtu kan Bawi Jesuh dam lo hna i kan damnak si bawi ngaihchia mi caah hnemtu Bawipa aw di ṭha aw misai holy e dak ṭha ram andi andi masuhai Zion Bawi e Jesuh. Bawi cungnung kan ca ṭha cia hi lei holh le van holh nih a tlinh lo miphun kip zeizong thleidang loin aa thluachuah ni ceu a kan hmanter zilthli fim le maw dai rial tikik nunnak ca khim le buai in cawmtu thangṭhat awk tlak hmanh in kan thangṭhat khawh lo hi a poi tuk e ka ti e maw ka Bawipa Jesuh. Mi sual hna i kan hawi ṭha a si dawt tlak lo dawtu kan Bawi Jesuh dam lo hna i kan damnak si bawi ngaihchia mi caah hnemtu Bawipa thaw di ṭha aw misai holy e dak ṭha andi andi masuhai Zion Bawi e Jesuh. Thil hmete conglawmh zia thiamtu cu thil lianngan zong chap in an um lai. Dam ruangah Bawipa thangṭhattu cu nun khua saunak zong a chap hna e. Amah thangṭhattu cu duh an nung aa thlarau thiang in a thuak hna i vawlei khua zing ṭhalo pennak nih an zaam hna. An nun ah e van pennak thianghlim cu an dir e. Mi sual hna i kan hawi ṭha a si dawt tlak lo dawtu kan Bawi Jesuh dam lo hna i kan damnak si bawi ngaihchia mi caah hnemtu Bawipa aw di ṭha aw misai holy e dak ṭha andi andi masuhai Zion Bawi e Jesuh. Mi sual hna i kan hawi ṭha a si dawt tlak lo dawtu kan Bawi Jesuh dam lo hna i kan damnak si bawi ngaihchia mi caah hnemtu Bawipa aw di ṭha aw misai holy e dak ṭha andi andi masuhai Zion Bawi e Jesuh. Aw di ṭha aw misai holy e dak ṭha andi andi masuhai Zion Bawi e Jesuh. Atu caan cu nihin kan relmi Baibal ca chungin thlarau thazaang kan lakṭinak caan a si ta rih lai. Zumhnak kong he pehtlaih in fiantermi cawnpiaknak tampi lakin pakhat cu Catholic Khrihfabu Catechism nih hiti-in a chim: Zumhnak cu pumpak tuahsernak a si. Amah le amah aa phuangmi, Pathian i a tuah hmasami thil cungah minung nih zalong tein lehrulhnak a si. Catholic Catechism of the Catholic Church, paragraph 166 ah langhter a si. Khrihfabu chung i a ummi Judah mi hmasa hna sinah ṭialmi hi a ṭhawngmi cakuat a ṭialtu nih hin Khrihfa hmasa hna vialte kha a auh hna. Cun kanmah pakhat cio kha kan zumhnak ah kan chimmi zumhnak kha nunter khawhnak ah a kan auh. A dingmi minung cu zumhnak in an nung lai. Zumhnak cu zumhnak kong he pehtlai in credo ah phuanmi a si. Asinain pumpak thiamnak zong a si i cucu nunphung pakhat ah aa thleng. Hi bantuk zumhnak hi a duhmi hna sinah aa phuangmi, a nungmi Bawipa Jesuh Khrih he tonnak cungah aa hngatmi a si. A hnu dal i a hmasa bik caang ah caṭialtu nih a kan chimhmi cu atu cu zumhnak cu ruahchannak a ummi thil hna zumhnak, hmuh khawh lomi thil hna zumhnak kha a si. Hebru a ngan 11 a hme pakhat. Cun amah nih hi bantuk zumhnak ah hram a rak bunhmi, an nunnak a rak nungmi paralṭha le nuralṭha hna i zohchunh awk tlak tahchunhnak kha a kan pek. Anmah lakah rel si ve dingin kan san ah kan i thim lai maw? Salm caṭialtu nih nihin Missa i kan relmi ah a tlangpi in a pehzulh. Kan dihlak in Bawipa sinah kan i bochannak chiah ding, amah cu kan i lawmhnak siter ding le hmailei kan nunnak kha amah sinah pek dingin a kan forhfial a si. Kan tuah tikah Bawipa nih kan nunnak kehlannak kha a kan hruai lai tiah a kan zumhter. Kan cungah a lung a tling lai i a kan dirpi lai i harnak caan ah a kan bawmh lai a si. Hi Salm caṭialtu nih a cawimawimi Pathian, kan Pathian cu a hlat lo. Zumhnak in amah sinah a kut a samhmi hna hi aa naih a ti. Nihin ah cu lawng tuah ding kha kan i thim maw? A tlai tuk rih lo. An ṭamci bianabia hlan ah mah thawngṭha lawng hi a hmasa bik bianabia a ngeimi thawngṭha cauk pali lakah pakhat lawng a si. Kan chungah thlaici cu cin a si cang ti a kan chimtu pakhat a si. Lo ngeitu, thlaici a cingtu cu Bawipa hrimhrim a si. Lo cu kan lungthin kha a si. Johan a ngan 15 a hme 16 thawngṭha ah hi Jesuh bia hi kan rel. Nangmah nih na ka thim lo, keimah nih kaan thim tiah a ti. Bawipa nih kanmah serhram a thawknak ah le tipilnak ti chungah Pathian i nunnak thlaici cu kan chungah a tuh. Kan lehnak vialte, kan zumhnak tuahsernak vialte cu zaangfahnak he an i bawmh. Cu bantuk zumhnak ṭhawnnak cu a hnu i a nungmi tahchunhnak chung i anṭam thlaici kong a langhtermi nih a fianter. Anṭam thlaici cu a hmete a si. Cucu a biapi bikmi a si. Cucu a sullam zong a si rih. Jesuh nih a kan auhnak kha lehnak a kan hal. Ṭhawnnak cu amah sinin a rami a si. Kan ngeihmi thil hmete kha kan pek sawsawh tikah Bawipa nih a tuahmi cu khuaruahhar a si. Nihin ah kan tuah lai maw? A panganak, na vapa kha nangmah lei kap ṭang dingin tuahnak. Chungkhar ngei nutungnu pakhat cu thinhun buin chungkhar kong ruahnak petu sinah a ra i amah he an i ton le cangka in ka vapa cu ka huat tuk tiah a ti. Cun a peh i amah cu ka nunnak kha vawlei hell si dingin a ka tuah. Amah kha ṭhen ka duh, zeitindah ruahnak na ka pek lai tiah a ti. Chungkhar lei ruahnak petu pa nih nihin thawk in amah nih ṭhatnak a tuahmi cungah naa tlaihchannak kha langhter in a tuah duhmi tete kha hnatlakpi tuah hmanh. Cuti na tuah i nangmah cu a caah a herh, nangmah he aa ṭhen siang lo ti na theih tik lawngah ṭhennak kha tuah hram thawk tuah tiah ruahnak a pek. Nutung nu zong nih na chim bangin ka zulh lai tiah bia a kam i inn lei ah a kir ṭhan. A hnu thlaruk a rauh tikah chungkhar kong ruahnak petu le nutung nu cu lam ah an i tong ṭhan. Cutikah ruahnak petu pa nih a luancia thlaruk lioah a sinah a ra i ka vapa he ṭhen ka duh a timi nutung nu kha zeitik ah dah na lehthah ṭhitumnak cahren kha na thleh te lai tiah a hal tikah na hrut maw? Ruahnak na ka pek ningin ka tuah caah Atu ah kannih nuva cu kan i rem tuk cang, ṭhen lai zong ka ṭih tuk cang tiah nutungnu nih cun a rak leh. Pakhat duhnak kha pakhat nih hnatlakpinak, pakhat ṭhatnak kha pakhat nih tlaihchannak langhternak cu chungkhar kongah teinak a si. A paruknak, ngakchia hna kha a ṭha bik in zohkhenhnak. Albert Schweitzer cu Khrihfa biaknak lei thiamsang, philosophy thiamsang, sibawi, ringawn thiamsang, Nobel laksawng a hmumi le Africa ah thinghmuimi hna kha kum 50 lonh tiang zohkhenh thloptu mission rianṭuantu pakhat a si. Tuchan ah a thiam bik minung pakhat tiah ruahmi mi tampi nih upatmi minung lakah aa tel vemi a si. Amah cu a thiam bik fimthiam sang a si ti kha aho tal nih an al kho lai lo. Amah cu a mission tuahnak hmun in Europe a inn lei ah chikkhat a rak tlung ta. Amah he an i ton tikah a chungkhar cheukhat nih ngakchia hna a ṭha bik in zohkhenhnak kong ruahnak kan pe tuah tiah an hal. Mifim pa Albert nih a ram kauhter loin a tawinak in hitihin a chim: Ngakchia hna kha a ṭha bik teinak hmuh dingin zohkhenhnak cu pakhatnak ah zohchunh awk ṭha hmuhsaknak, pahnihnak ah tahchunhnak ṭha hmuhsaknak, pathumnak ah zohchunh awk ṭha hmuhsaknak an si tiah a ti hna. A pasarihnak, nu le pa ngaihthiamnak. Na nu le na pa nih ngakchia hna muisam ser tikah zawnruahnak he muisam sernak nih teinak tampi a hmuhter khawh. Dinfel tein mah palhnak a cohlangmi ngakchia kha hrang ngaiin komh loin ngaihthiamnak lawngin cohlan komhnak in cu ngakchia hna felfainak lungthin kha thazaang pek bantuk a si. Mahatma Gandhi nih a ngakchiat lio a nunning kha a rak chim. Keimah kum 13 ka rak si lioah leiba cham awk ka ngeih caah ka pa ngeihmi sui cikcin kha ka fir i leiba ka rak cham sual. Sihmanhsehlaw ka tuah sualmi sualnak ṭihphaihnak kha ka rak ing kho lo. Thinlung a thiang kho lo. A hmaan ning chim dingin ka pa sinah ka rak kal. A hmai ka phak tikah ka ning a zak tuk i bia ka chim kho ti lo. Cun ca in ka ṭial i ka pa cu ka rak pek. Cu cahnah ka pek lioah ka pum dihlak in ka rak ther. Ka pa nih ka ca cu a rel i cahnah kha a thleh. Cun zaangfak ngaiin a rak ka zoh i, "Hi thil hi philh cang," tiah kaa khat lawng a ka leh. Cu hnuah ka kut kha lum tein a ka sum i a ka hnemh. Cu ni thawk in ka pa kha hlannak hlei deuh in ka rak dawt. Gandhi cu vawleicung tuanbia ah upat a tong bikmi, upat tlak a si bik minung hna lakah pakhat a rak si. Nu le pa nih zawnruah ngaihthiamnak cu fale hna nunnak lam kha ding tein karhlan khawhnak ah bawmtu taktak a si. Ra cio tuah u Chin miphun nih kan phan, kan miphun nih hi kan iang nih thuam seh. Lailam phun tling khuang cawi nan ngai lo maw? Dawtnak in chun ni tla ti u sih. Dawtnak tlang kan zam lai, phun thleidan um loin kan nun thiang dawh lang cang seh. Hi aw liang rih hlah law, thla aw kan ngang rih law, Chin miphun nih leng kan cem rih lo. Hi tluk le sung ton nawl um te lai maw? Sunghlei kan ti lai hrin sem i rual ni. Rualremnak he dawtnak par tlan ṭi. Chan chung phai len kan dai hin lai lo. Kan lai thuam thil cawngnak puan sen thi ni. Banal lukhim ngun bor ṭha ṭial dawh le ngun awng sa ka hrupi ngun khi khiang hna. Miphun cawi sangtu par dawh an si. Dawtnak tlang kan zam lai, phun thleidan um loin kan nun thiang dawh lang cang seh. Generation sempi rual nih rualremnak he dawtnak par tlan ṭi. Chan chungkhar lian kan dai hin lai lo. Kan Lai nun dawh thawngṭha nih hun thuam ko. Ritpuai hna kha zan mang bang an lo ai. Lai thuam tling he pipu nun dawh cawng in nihin cu lawm in hmang hna u sih. Dawtnak tlang kan zam lai, phun thleidan um loin kan nun thiang dawh lang cang seh. Ni aw liam rih hna law, thla aw kan ngang rih lo, Chin miphun nih rian kan chim rih lo. Hi tluk ni sung ton nawl um te lai maw? Sung hei kan ti lai hrin sempi rual nih rualremnak he dawtnak par tlan ṭi. Chan chung phai len kan dai hin lai lo. Dawtnak thlang kan zam lai, hun thleidan um loin kan nun thiang dawh lang cang seh. Ni aw liam rih hlah law, thla aw kan ngang rih law, Chin miphun nih len kan chim rih lo. Hi tluk ni sung ton nawl um te lai maw? Sung hlei kan ti lai hrin sempi rual nih rualremnak he dawtnak par tlan ṭi. Chan chung phai len kan dai hin lai lo. Thanthling thei. Cin hmasatnak India tikulh le Jamaica tikulh an si. A phun A pakhatnak a kung a dermi, a pahnihnak a kung a zomi, a pathumnak a kung a der tuk lo, a zo tuk lomi phun le a palinak a kung a zomi phun chia deuh pawl tiin phun li a um. A thei pungsan. A pakhatnak Compei pungsan. A pahnihnak a pummi phun tiin phun hnih in kan ṭhen. A kung a dermi phun cu a hnah a hring, a hnah a kau i compei pungsan a si. A thei a puam i a hawng a nem i a ro. A thei a thlum i a thaw fawn. A kung a zomi phun cu a kung pungsan hi a zo nain a dirmi phun he ai khat. A kung a dirmi le a zomi karlak i a ummi phun cu a hnah a hring i a thei a fa, a thaw tuk lo. Vawlei le khuati. Ruahhang lem ah pe 40 in pe 100 karlak a kih lum. Ruahhang lem ah 40 in 100 karlak a kih lum. 25 Fahrenheit in 92 Fahrenheit rili in pe 3000 in 4000 karlak a duh. Ti ai dil lomi hmun le vawlei tit a chah i vawlei a ṭhatnak hmun hi thanthling kung nih a duh cem. Vawlei sersiam ning. Thanthling cinnak hmun hi vawlei ai rem lai nain ti ai dil lai lo. Vawlei cawh tikah pe thum vuakvel thuk kau in cawh ding a si. Khur khat le khur khat pe 25 in 45 ai hlat lai. Vawlei khur chungah thing ahnak dip favei hna kha khangh cawh hnuah caw ek pawng 80 he cawh in vawlei ṭha he na cawh lai i na rawn lai. Cin ningcang. A ci erh in tuh khawh, a kung peh in tuh khawh a si. June thla ah tuh ding a si. Nan pek ningcang. Thanthling a tlaimi kung kha fur tlak ka ah voikhat fur dih lai ah voikhat pek ding a si. Thanthling kung eka pakhat ah urea tun thum, thi super tun li le potash tun khat na pek lai i khuasik chuahka le ṭhal caan ah ti pek a duh. Ti pek ningcang. Ṭhal caan ah nihnih dan voikhat a kung hram ah ti na toih lai. A kung hram velchum kha vawlei khur na cawh lai i ti pek ding a si. Tidil kha a duh lo caah ti chuahnak na laihpiak lai. A kung zohkhenh ning. Thanthling kung i a nge a romi hna kha na riampiak hna lai i a nge na riampiak tikah ralrin awk cu a nungmi nge tampi in na riam lai lo. Vawlei ah thliluh thlichuah ṭha seh tiin vawlei kha na cawhvuatpiak lai. A ci karhter ning. A ci in siseh, a kung peh in siseh, a ci karhter khawh a si i a ci in cinmi a ci in cinmi cu kum riat in kum hra a rauh hnuah a tlai kho i kum hnih in kum thum chungah tlai khawhnak dingah a kung peh in a ci karhter a si. A ci in erh tikah a ci hi a kauh pe li, a thuk pe hnih a kau a saumi a khang na tuah lai i a ci pakhat le pakhat lemah paruk hlat in na erh lai i thlakhat a rauh hnuah a kheu lai. Erhmi thla hnih a rauh hnuah plastic sawngkhoi chungah vawlei na rawn lai i na ṭhial lai. Kumkhat le a cheu a rauh hnuah na bunh lai. A peh in peh ding a si ahcun a tanglei peh ding kongah timbaw khaye pin kha hman a si. March thla le April thla ah khaye ci kha thlaici erhnak khang nan tuah lai i lemah paruk hlat in na erh lai. Kum thum hrawng a si tikah na peh lai. Na peh hlan thla thum a duh ah erhnak dur plastic sawngkhoi ah na erhmi kha na ṭhial lai i June thla ah an peh ṭheo. Laitlang ahcun January le February ah an peh a si. A thei lawh le a chuah ning. Thanthling hi ṭhal caan le fur caan ah voihnih lawh khawh a si nain fur caan ahhin tam deuh a tlai. A ci erh in cinmi cu kum riat in kum hra a rauh hnu ah an tlai i pehmi cu kum hnih in kum thum ah an tlai. Kum khat ah pum thongkhat thonghnih tiang a tlai kho. Buaktlak in kum khat ah pum 500 thongkhat a tlai kho. Thanthling hi a tlai kum, tlai lo kum a um. Lawh tikah a hawng a hak lai i a nah pah hnu ah lawh ding a si. Lawh hnu ah kulanga Fahrenheit a lumnak hmun ah na chiah ahcun ṭha tein a hmin kho. A hminmi thei kha 32 Fahrenheit in 35 Fahrenheit ah na chiah ahcun thlakhat le a cheu tiang chiah khawh a si. Eka pakhat ah kung 48 a um i kung khat pum 800, kung khat pum 700 buaktlak in a tlai kho i pum khat fang nga in kum khat ah phaisa tingkhat le thong 68,000 hmuh khawh a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.